Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Wage Wuku Pujut, tanggal 18 Desember, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, posko terpadu terintegrasi pacang kasiagayang ring sawatara genah ri sajeroning nincapang katreptian salami pikeling Natal miwah Warsa Anyar. Pamargi inucap antuk mastikayang lalu lintas mamargi antar, ngamanang objek vital tur ngicenin kahanan degdeg majeng krama miwah wisatawan. Kepala Dinas Perhubungan Kota Denpasar, Ketut Sriawan maosang, kawentenan posko terpadu pinaka asil prakanti samian lintas sektor ring bidang transportasi miwah pengamanan. Sistem pengamanan Nataru karencanayang mangda masikian ring pamargin Denpasar Festival, mawinan pamargin krama miwah wisatawan nincap ring galah inucap. Panreptian nenten wantah uleng ring lalu lintas, nanging taler nyayubin baga kaslametan, katreptian, miwah pengamanan parikrama. Wenten tetiga posko utama sane kaanggen pusat koordinasi tur pemantauan. Kalih posko magenah ring Lumintang miwah ring Renon dados pos pantau lalu lintas. Raris malih siki magenah ring Pelabuhan Serangan antuk nyokong sektor pariwisata ring pelabuhan. Lianan punika, prakanti taler kalaksanayang sareng KSOP Benoa antuk nampenin panglimbakang wisatawan nglintangin Pelabuhan Sanur, malarapan kawentenan posko terpadu sane kasiagayang. Baru, nah, rekan-rekan angkutan, tim kami juga sudah seperti biasa koordinasi, dan ini menjadi satu kesatuan dengan pengamanan Denpasar Festival juga sebagai penguatan daripada pelaksanaan Nataru. Karena Nataru tidak hanya berkaitan dengan lalu lintas, tetapi berkaitan dengan objek-objek wisata, termasuk di dalam periode Nataru ada Denpasar Festival, sehingga ini menjadi satu kesatuan. Nah, untuk itu kita membentuk tim posko terpadu. Ada tiga posko yang di Ubung, yang di Uma Anyar sebagai pos pantau lalu lintas, dan di Pelabuhan Serangan untuk penunjang sektor pariwisata dari sisi pelabuhan. Nah, begitu juga kolaborasi dengan rekan KSOP Benoa berkaitan pergerakan wisatawan lewat Sanur. Nah, sementara untuk posko terpadu dibangun oleh rekan KSOP Benoa yang di Sanur. Begitu juga pos-pos yang dibuat oleh rekan-rekan kepolisian, pos-pos pantau, pos pelayanan, dan lain sebagainya, ini semua terintegrasi. Nah, ini kita antisipasi berkaitan dengan lalu lintas wisatawan dan termasuk saudara kita yang melaksanakan ibadah Natal. Ring kawentenan posko terpadu inucap, kaaptiang pengamanan Nataru sida mamargi antar, prakanti pantaraning baga kaaptiang sida ngwentenin kahanan aman, trepti, tur degdeg majeng krama miwah wisatawan salami galah panguntat warsa ring Kota Denpasar. Yana, Bali TV. Pamiarsa, kahanan pariwisata Bali ring galah pungkuran sayan kawrati. Prakanti pantaraning baga pariwisata miwah aparat kepolisian patut katincapang antuk ngemit katreptian kahanan Bali. Sakadi kauningin, kahanan Kamtibmas dahat mawasana majeng baga pariwisata ring Bali, napi malih dinamika politik rauhe mangkin sane mawasana ring akehnyane tamiu sane migrasi ka Bali, indike inucap kabaosang olih PLH Kasubdit 3 Ditintelkam Polda Bali, AKP I Nengah Murdaya. Dane ngwewehin, Polda Bali sampun medalang sistem pendataan orang asing berbasis web, inggih punika Cakrawasi utawi Cakra Pengawasan Orang Asing. Website inucap kaanggen Polda Bali antuk pendataan real time terpusat sane kaaptiang sida nyayubin samian akomodasi. Ketua IHGMA DPD Bali, Komang Artana dahat nyokong kasumakenan Polda Bali antuk ngemit Kamtibmas ring Pulo Bali, ring suang-suang hotel ring Bali, mangdane mastikayang pangrauh tamiu sane rauh sampun madaftar. Pendataan kamargiang nglintangin platform APOA Imigrasi saha Cakrawasi sane sampun kasobiahang inucap. 280 member di Bali sangat mendukung komitmen daripada seluruh sektor, terutama mendukung kepolisian dalam hal untuk Kamtibmas di Bali. Kami di hotel tentunya sebagai, apa namanya, sebagai pucuk pimpinan yang ada di hotel-hotel di Bali, memastikan semua orang asing yang datang ke Bali adalah terdaftar. Kami melakukan pendaftaran melalui APWA dan juga Cakrawasi yang sudah disosialisasikan saat ini, dan kami sangat senang dengan apa yang sudah diinisiasi oleh pihak kepolisian dalam hal ini. Ini akan sangat berarti buat pariwisata Bali ke depan, langkah yang sangat-sangat brilian buat menurut kami, dan ini adalah satu langkah yang harus juga menjadi satu contoh ke depan untuk di mana pun yang ada di Bali. Jadi komitmen kami adalah bagaimana menjaga kondusivitas di Bali dari kami para GM untuk Bali tercinta. Lianan punika, indik kunjungan wisatawan mancanegara kantos panguntat warsane mangkin kauningin sayan nincap, tur katarkayang pacang munggah ring 7 kantos 8 wisman, nanging kahanan inucap nenten anut adung sareng kahanan sawatara hotel ring Bali sane kakantenang sepi, napi malih sayan akehnyane tamiu sane maparilaksana corah salami ring Bali. Pikobet inucap dados uratian Polda Bali antuk ngemit katreptian nyanggra warsa anyar 2026. Ekayana, Bali TV. Indik nyemak rapor ngajak i bapa. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, panyarengan i bapa utawi aji ring baga pendidikan majeng anak alit setata kasokong becik. Utamanyane ring galah nyemak rapor sekolah sane mawasana becik majeng sang anak alit. Pamargi inucap katureksain sida nincapang sokongan kulawarga ring proses belajar, sapisanan nyihnayang rasa wrati miwah amongan yayah rena majeng baga pendidikan anak. Pangupaya inucap kacihnayang nglintangin gerakan mengambil rapor utawi gemar, anutin Surat Edaran Menteri Kependudukan dan Pembangunan Keluarga, Kepala BKKBN nomor 14 warsa 2025, nglintangin pamargi inucap, ibapa sida rauh langsung ka sekolah antuk nguningayang panglimbakang anak alit. Kepala Perwakilan BKKBN Provinsi Bali, Doktor Ni Luh Gede Sukardiasih maosang, panyarengan ibapa mawasana becik majeng rasa percaya diri anak alit, tur ngwantu sayan sayaga nampénin pakibeh baga pendidikan pungkuran. Gemar taler dados pangéling, panyarengan ibapa utawi iaji nénten sida kagentosang, sané kapracaya sida ngicénin sokongan moral miwah emosional sané becik majeng anak alit. Kegiatan Gemar, Gerakan Ayah Mengambil Rapot Anak ke Sekolah, ini sangat berpeluang besar tentunya dalam mengubah proses pendidikan anak secara struktural maupun secara kultural. Jadi hari ini bukan hanya secara berarti seremonial, tapi dampaknya sangat jelas, ya, sangat banyak, ya. Seperti misalnya menggeser peran ayah yang semula hanya simbol aja punya ayah gitu. Tetapi sekarang memang betul-betul berfungsi dalam keterlibatan tumbuh kembang anak. Seperti yang kita rasakan bahwa ketika ayah itu hadir langsung mengambil rapot bersama anak, itu muncul rasa dihargai, ya, diakui, ya, bermakna pada diri anak ini. Memang kelihatannya sederhana, tetapi penuh makna. Secara aktivitas ini akan berdampak kuat terhadap psikologi daripada anak. Jadi dampaknya jelas dan terukur, dan tentunya ya kita melihat dampak itu tidak langsung ya. Kalau kita lakukan secara terus-menerus, ya artinya bukan hanya pada saat mengambil rapot, ya menyempatkan diri mengantar anak. Jadi waktu dengan anak ayah itu semakin sering. Nah, anak itu akan merasa semakin nyaman dan dampaknya akan kelihatan nanti mungkin 5 tahun lagi, ya, setelah dia tamat SD, setelah tamat SMA, SMP, itu akan kelihatan kalau kita berbicara soal kualitas. Nglintangin pamargi sederhana inucap, kaptiang sayan akéh bapa sané aktif tur nelebang panguruhan yéning pendidikan pinaka amongan sinarengan ngawit saking keluarga, malarapan sokongan inucap ring galah pambagian rapor nénten wantah dados galah evaluasi hasil belajar, nanging taler jalaran nincapang prakanti pantaraning yayah rena miwah anak alit kantos kapungkur wekas. Yana, Bali TV. Indik arus kendaraan nincap ring Nataru. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. ngepat juga. Ya. Nah, empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastanipun, pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamirsa, indik kahanan palinggihan salami Nataru katarkayang munggah ring 7 kantos 10%, yéning saihang ring rahina katahnyane. Kahanan inucap kasokong ring perencanaan taktis sane sampun karincikang Ditlantas Polda Bali salami libur Nataru mangdane sida mamargi antar. Kapanggih ritatkala nyelehin Smart City Ditlantas Polda Bali, Kakorlantas Polri Irjen Pol Agus Suryo Nugroho mastikayang kahanan sayaga ring sajeroning ngamanang miwah pengelolaan lalu lintas ring Bali, nyanggra operasi Natal Tahun Baru Nataru, malarapan nureksain langsung Pelabuhan Ketapang nuju Gilimanuk, kalanturang nureksain margi kantos ring wilayah Kota Bali. Dane nugesang, pengelolaan lalu lintas salami Nataru nenten wantah uleng ring kawentenan jalan tol, jalan arteri, genah penyeberangan, genah pangubaktian, miwah genah wisata taler kauratiang, mawinan Bali pinaka destinasi wisata nasional tur internasional. Pamidabdab inucap kasokong ring perencanaan taktis sane sampun karincikang Ditlantas Polda Bali. Silih tunggil Tactical Working Group ngunggahang indik penampen lalu lintas salami operasi lilin. Polda Bali dan stakeholder sudah siap untuk melaksanakan operasi Natal dan Tahun Baru. Tentunya baik itu jalan tol juga harus dikelola, jalan arteri, tempat-tempat ibadah. Yang paling terpenting di Bali adalah tempat-tempat wisata. Jadi jalur jalan yang menuju ke wisata dan tempat wisata. Ini harus dikelola dengan baik dan skenario-skenario daripada rekayasa lalu lintas juga harus dipersiapkan. Kalau proyeksi jumlah kendaraan, angkanya saya tidak begitu, anu ya, tetapi ada kenaikan untuk kendaraan itu hampir 7 sampai 10% dari hari biasa. Dan dibandingkan dengan tahun yang lalu, ada peningkatan juga, baik kendaraan barang termasuk juga kendaraan penumpang. Jadi dikumulasikan kemarin, dipaparkan itu ada peningkatan 10%. Yang ini harus kita kelola. Termasuk juga imbasnya nanti adalah bandara di Bali, dari berapa wisata yang hadir, tentunya nanti akan kita lihat nanti kaitannya dengan parameter-parameter yang ada di lalu lintas di Bali. Tios punika, kapanggih taler kendaraan barang nincap sawatara 10% tur kantun degdeg. Katarkayang salami Nataru, palinggihan nincap 7 kantos 10%, saihang ring rahina ketahnyane. Lianan punika, ring sajeroning nyokong kaamanan lalu lintas salami Nataru, Korlantas Polri pacang ngamargiang operasi lilin, ngawit 20 Desember 2025 kantos 2 Januari 2026. Puncak arus katarkayang mamargi ring tanggal 24 Desember, inggihan ring pelabuhan, bandara, utawi jalur utama ring Bali. Raiswantara, Bali TV. Indik waspada pinyungkan salami sasih sabeh. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali. seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu. Sing ja malu yén sujatiné adat iluhé terus terang beli. Beli ngangsa pangadi, tresnan beliné nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha, astra, graha, stri, nah, ngéten ya. Ané katwa, éka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Kalau beli nyebut omah, semoga tusing ada halangan. Sayang, sayang, suba. Suryak, hoi, bum, timpuk, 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 timpuk. Tembang Bali ring rahina Sura lan Sura Dité pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, pangrauh sasih Saba nénten wantah akéh ngwéntenin bencana alam, nanging taler nincapang panglalah pinyungkan sakadi demam berdarah miwah dekah. Ngemit karesikan palemahan miwah angga sarira dados silih tunggil pangupaya nambakin pinyungkan inucap. Pangrauh sasih sané nénten janten, dangan pisan ngreredang kaséhatan angga sarira krama sané ngawinang sida keni panglalah pinyungkan. Ring sajeroning utsaha ngemit kaséhatan angga sarira inucap, krama mangdané setata ngemit kahanan angga sarira miwah rajeg maolahraga, yadiastun ring masan sasih Saba nglintang. Salanturnyané, ngemit becik stamina malarapan antuk ngajeng suplemén utawi vitamin, ngajeng ajengan sané madué gizi, tur istirahat. Lianan punika, ngemit karesikan palemahan taler patut katincapang antuk nambakin legu demam berdarah sayan akéh. Katanyané, pinyungkan sané ketah kapanggih salami sasih Saba, sakadi dekah, pilek sané dangan nglalahin nglintangin udara dingin, sané ngawinang angga sarirané lemes. Salanturnyané, wénten diaré sangkaning ajengan sané keni bakteri utawi virus. Ring sasih Saba taler kapanggih pinyungkan leptospirosis, inggih punika inféksi bakteri saking encah buron bikul sané ngranjing ring angga sarira, nglintangin tatu utawi keni toya banjir. Antuk gejala panes nadag, nyeri otot, puruh, miwah wénten taler pinyungkan kulit saha tenggorokan. Pamekas antuk nampénin demam berdarah, krama mangda nincapang rasa éling ngemit karesikan wewidangan, nglintangin mresihang bak mandi, nutup genah toya mangdané legu nénten mataluk irika, saha nglaksanayang fogging miwah nganggén piranti mangdané nénten cegut legu. Riasa, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.